tengo a Mario. Mario, Hola, ¿cómo estás? Mario está chequeando el capacitador viejo. Estoy midiendo el capacitador. El capacitador está dañado, entonces él compró su herramienta. Mira la herramienta que compró, mira, no vale mucho dinero, pero hace el trabajo, es lo importante, es lo importante. Puedes hacer el trabajo y hacerlo con amor. Ahorita mismo está midiendo el común con el Star y le da 0,